Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том, пазох хакас тілінең. Пӱӱн пістің 25 июнь 2018 чыл. Чайғы мин пазох тоғысха парим иртен. Тоғысха парчатхан аразында пазох хай пірее сағыстарымны артчам смартфонға алай ба ютубха. Минің андағ чозах. Кӱстенчем таптирға позымның, ну да, хылығымны, хылиимны, я. Узаратчам тахпахтаңар чооғымны, ам, мындағ сағыс, кӧңнімні чоохтап пирерге сағынчам. Пу ирткен неделяда, средада полды чох па, филармония 29-ҷы сезонын чапты тирге кирек, я, иртіріп, Анда ікі кизектіг кӧзідіг иткен, концерт иткен. Іди ол матлама хайди-да пӧліл парған минің сағызым хоостыра, матлама теені таңмалығ оңдайнаң пӧліл парған. Пастағы кизегі полған хакас чонның кӧглері хоостыра, ікінҷізі симфония кӧглері, симфония оркестр хоостыра. Мин пастағы чардығында одырғам, кӧргем, мағаа чӱрек истіг полған. Пілбинчем, хайди пасхаларына, сынап чоохтаза, а залда кӧбізі орыстар полғаннар. Орыстар. Че мин ноға-да хахам, сағынғам, ол концертха кізі килбес. Ну, чайғызы. Кізілер дачада, анзы-мынзы, огородта хазыланчалар, че чох. Кізілер килгеннер, залға толдыра одыр салғаннар, я. И симфонический оркестрнің ойнап чыххан хайди-да хылыхха алып, я, кӧрленнер. Мин ам нименеңер чоохтапчам. Ӱлезерге сағынчам позымның мындағ сағызымны пу тахпах оңдайнаң аразы. Че аны ибіре чоохтирға килзе. Ол концерт, хакастар ойнанар, кемнер анда? Пастағы пӧлігінде. Евгений Улбашевтің ӧмезі, анаң «Ӱлгерімі», анаң «Иренек хан», пістің рок-группа адалча, я, олар ойнанар. Ікінҷі кизегі саңай ла симфонический оркестр. Кӧріңер, ам хайдағ хынығ ниме пол парған. Ноға-да мин чуртас тооза кӧглерге хайди-да чапсыр кізі полчам тіп сағынчам, я. Тың кизекте, тың тастыхта мин парбаам. Мағаа оңдай пол парған, оңдай тӱскен хайди-да чуртаста ӱгреніп аларға кӧмес-кӧмес тее полза, ну, хайди кӧмес-кӧмес. Музыка школазында аймазыға киліскен, я, кларнеттең ойнирға оңдай полған. Анаң музыка училищезін тоосхам. Кларнеттең ойнап, я, ӱбірҷең инструмент. Че хайдағ хайхастығ нимелер пол парғаннар 90 чылларда, 85, 90 чылларда. Пістің чон пу кидеркі чирінең килген культуразына чапсыра хабылған чон, хакастар. Тартылысханнар постың кибірлеріне, пурунғы кибірлеріне. Ну, кӧрімге алза, Вениамин Боргояков, баяннаң ойнаан кізі, ойнап сыххан хомыстаң. Сергей Чарков, домранаң ойнаан кізі, ит сыххан, чатханнар ойнап сыххан, хомыстаң хайлап сыххан. Евгений Улугбашев, баяннаң ойнаан кізі, ойнап сыххан, чатханнаң, хомыстаң. Баяннаң ойнаан кӧргезер бе? Женя Улугбашевтің. Слава Кученов, гитаранаң ойнап пастаан кізі, кірібіскен хомысха, хайлап сыххан, я. Андағ кӧзідімнер кӧп. Людмила Кирджекова, я, домранаң ойнаан кізі, ам устап парча хакас чонның тирігліг ӧмезінең, я. Вот пу сезон ікі пӧліктіг полған. Анаң мин сыбыра позым ануға даа сағынчам. Ануға ікінҷі чардығы симфония кӧглері минің чӱрееме кірбинче. Ноға минің чӱреемні хаппинчалар. Мин сизінчем, олар, ну, ниме, хайди ойнапчалар. Мин исчем, хайди олар ойнапчалар. Аккордтарның хайда-да чаза парчатханнары, сарнапчатханнары, чаза парчатханнары. Ол мағаа прай истілче, мин аны прай оңнапчам. Мин пілчем, нименең артых Карузо. Я, пасхаларның хыринда Шаляпин. Нименең артых, я, Мин пілчем, нимедір ол сарнапчатханы, оңнапчам аны, сизінчем. Мин пілчем, нимедір ол опера. Анаң пу залҷа мин, конечно, хайди-да ойын пазында піди кӱлімзіреп, пілдістіг, я. Ол кидеркі килген чонның культуразының оңдайынҷа сарнапчатхан кізілерді адапчам. Ой, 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 ой. Опера оңдайын сарнапчатхан кізілерді санапчам ойнап. Ырдырып сарнапчатхан кізілер. Ноға ырдырып? Ну, мин кӱлімзірепчем пазох. Опера ол килкім муң кізі чыылған орында. Амғы алнында микрофоннар чох полғаннар, я. Хайди поларға? Ну, пілдістіг, оларға ах тирге кирек, я. Ну, ойын пазында, мин тіпчем, ырдырарға кирек. Ӱнні ыры тартпаза, я. Постың тамағын ыры тартпаза, кізіге истілбессің. Анда муң кізі одырча, я, ол прай чонның хулағына читіре, искілдіре сарнир ӱчӱн, пілдістіг, ырдырарға кирек, сынап ырдырарға кирек анда. И ол кибір килген пурунғы античностьтаң. Ам читкен хакас чонына, я, и пістің хакастар хабыл парғаннар ырдырып сарнапчатхан оңдайға. Ну, идӧк кӧп чон алнында сых килчелер, анаң мусыныстығ эстетиказы. Прай кізінің хулағына кире сарнапчалар. Мин, сірер пілчезер пістің сарынҷыларны, кемнер иди сарнапчалар. Че мин ноға-да хаҷан даа, минің чӱрегіме ол ниме хаҷан даа хабылбин, хабылбаан. Анаң сыбыра таңнапчам, ну, аны албинчам. Пірдее пілбинчем. Анализ ит кӧрчем, я. Мин же кларнеттең ойнаан кізі, мин симфонический оркестрде ойнаан кізізім. Духовой оркестрде, ӧмеде дее. Кізі, мин джазовый оркестрде ойнаам. Биг-бендтер полҷаңнар пістің. Александр Куц музыкальный училищеде итчең джазовый оркестр. Мин анда даа ойнаам. Ноға мин хабылбаам ол кидеркі чонның матламын культуразына, мин хайхапчам. Че тахпах, ноға-да мин ам тахпах айлан сыхтым, я. Ноға тахпах мині тартча. Ноға ол мағаа чағын, я. Ну, минің хайдағ даа полза, орыстап чоохтаза, европейское образование. Мин орыс сӧстернең ӱнетін тузаланчам, кидеркі пілістігпін. Мин сынап кидеркі чонның пілізінең тузаланчатхан кізізім, я. А ноға хабылбинчам. Импровизациязы, а тахпах палғалыстығ сӧстең. Симфонический оркестрде ойназа, анда сӧстең палғалыстығ нимелер пар, ариялар, оперный ариялар, я. Че тахпах ол импровизация, анда ырдырарға кирек чоғыл кӧп чонға. Анда кизек чон, той полза той, я, хайдағ даа пайрам полза пайрам, одырып, анаң сӧс пылассызын. Анаң хоостыра, ситуация пастыра, я. Чуртас оңдайы хоостыра хайди-да кізі сарнап сыхча, сарнас сыхча. Мында анаң матлама сӧстер сых килчелер. Вот ам кӧріңер, хайди чуртас алыс парған. Пӱӱнгі туста пістің чон, тадар чоны чізе, кидеркі килген чонның культуразына аңдап, аңмай. Мин иди тирчем, аңмай, я. Постың пӧзік оңдайын читірчелер. Пӧзік. Ам мин кӧмес-кӧмес позымның сағыстарымны хатығар хайди чоохтан кӧрерге сағынчам. Ну, конечно, мағат кларнеттең ойнирға мин пірдее хомай тігенчем, я. Симфонический оркестрде одыр поларға. Мин андағ перспективалар полған. О, чалғызаң кларнетист Хакасии, дей, том анда, я, или Сергей Майнагашев. А чох, мин хомыстаң позалынча ойнапчам, кларнет ойнапчам. Ам кӧріңер. Ол кӧглер, ол клоновый кӧглер, пістің мындағы. Пістің ам мындағы, ойнап чоохтанчам пазох, ырдырып сарнапчатхан кізілернің пірезі тахпахта полча ба? Пірдеезі. Пірдеезі. А хакастар, хакас тілін пілчелер, хакас оңдайын пілчелер. Тахпахта полбинчалар. Консерватория тоосханнар, тахпахта пілбинчелер. Консерватория тоосханнар, тахпахта пілбинчелер. Ноға? Но пілістіг, орыстап чоохтаза, поменялась система ценностей тіпчелер. Алай поменялись ориентиры. Хазах тіпчем. Сала хазахтарға, я. А тахпах айланҷаң кізі оларның аразында пірезі пар ба? Піди чӱрексініп, сағынып. Мин же тадарзым. Ну, мин же тадарзым, минің іҷем тадар полған, тахпахтаҷаң. Минің ууҷаларым, минің ағаларым тахпахтаҷаң. А мин дее ноға тахпахтабинчам? Ноға мин ырдырып сарнапчам? Ну, мағат ол. Опера ӧңнінің сарнирға. Мин хомайлабинчам, пазохчам. Мағат ол. Ну, конечно, миллионер кізілер, ну, миллионер нимес, муңар кізілер, я. Залға чыылып, хол сабарлар. И мында кізілер чир ӱстӱ Италия тілінең, алай Мефистофельнің аризын тілінең сарнирлар артых немецтернең, артых сарнирлар ба. Алай ба хазах таа тілінең алза, ну, хазах тілінең ещё ладно тіпче, я. Хайди полза, ӱгрен алғабыс хазах тіліне, анда сарнабызыбыс. А пасха тіллердең, ну, шанс анда чоғыл. Килеги тілінең сарнирға килзер, мындағ. Хайди пірее пістің орыстар. А, орыстар, ноға орыстар, тадарлар ам сарнапчалар. Хайран ол палалар, тадар пілбинчелер, олар оңарбинчалар, хакас тілін. И сарнапчалар дежурный сарыннар, я, тадар тілінең. Мин сынап чоохтаза, ис полбинчам ол сарыннарны. Сыбыра чӱрегім чохсынча, ағырча. Хайди ӱгретпинчелер ол палаларны хакас тіліне. Ниме залбаан чіли, я, ниме, чіли нимес, ниме залбаан ол. Хаҷан кізі хакас тілін ӱгренмин. Ӱгренминче, ӱгретчілердең мин ам чоохтапчам. Чоохтанминча хакас тілін ӱгретчеткен кізі, я. Чоохтанминча хакас тілін ӱгретче, хакас тілінең сарнирға. Ну, конечно, мағат ӱгретчелер хакас тілінең сарнирға, харынча. Хоть иди де, я, килеги тілінең сарнапчалар. Ну, аны истерге изі чоғыл. Килеги тілінең хынығ нимес ол. Фальшь тіпчелер, я. Мин фальшьха вот истенминчем. Хаҷан фальшивить полчалар. Прай саринаң истенминчем. Фальшь звука, орыстап чоохтазалар, я. Ол тапсағларны читіре пӱдірбин, читіре салбин, я. Анаң чӱрек чӱйленістері. Тоже фальшь духа тіпчелер. Вот самый ӱні фальшь духа. Вот анзына мин пірдее истенминчем. Иң ӱні анда орта сарнапчалар, нотаға кір парчалар, чазы парбинчалар, я. А дух чоғыл. Фальшь. Фальшивый дух. Орыстап чоохтап пирем. Вот ол кидеркі пістіңнер сарнапчалар, я, ырдыр. Ол сынап чоохтаза фальшивый дух. Мин аны хайди-да азых чоохтанмаам кізілерге. Ам чоохтанчам. Кем-де тарынар, конечно. Но ол фальшивый дух. Пілчезер бе ноға? А потому что піс итальянецтер нимеспіс. Піс немецтер нимеспіс. Піс хазахтар тоже нимеспіс. Ну, мин дее могу джаз сарнирға, ӱнирге, пілчем. Пілчезер бе? Чайғыда даа мин хайда даа тынадым. Чайғыда мин алзар парчам. Ну, ӱгрен ол сӧстерді, я. Гершвиннің «Колыбельная», я, мин аны піди ӱрле сӧстернең сарнап килчем. Но мин, ну, хайди тигі, пазығда ӧскен негр, хара сӱрнең кізі нимеспін. Мин аның чӱрексінізін толдыра читір полбаспын, ол колыбельныйны сарнапча, я. Ол чалҷы кізі, хул кізі палазына сарнапча колыбельный. Джаз. Мин аны хаҷан даа сарнап полбаспын, иди, хайди олар сарнапчалар. Ноға? А минің фальшивый полар, мин аны иртпеем. Минің чӱрексімде ол чоғыл, я. Фальшивый дух. Минің полар фальшивый дух. Мин аны артых сарнабинчам джаз. А сарнирға итсе ӱгренем мин аны. Позыңнаң чізе сарнап полар мин аны. Пістіңнер ам сарнапчалар сагайский блюз. Ну, тоже мағат ниме. Хомай нимес. Че тахпахтап полчатхан кізі. Тадарлар пу прай кидеркі оңдайлығ кізілер, я. Олар кізі, пасха кізінің нимезін алчалар, я. А постың ӱнін чоохтан полбинчалар, тадарлап полбинчалар, я. Читіре толдыра оңдайнаң тахпахтап полбинчалар. Вот хайди-да мин ол киректеңер чоохтирға сағынғам, ам тоғызыма читтім. Мин Мында «Хабар» газета кистімде, НТВ, я, пістің. Ну, вот, хайди-да. Андағ пістің чуртас. Че, алғыс ползын, кем мині кӧрген, искен, я. Минің мындағ махтастығ кӧріглер нимес, мындағ, ну, хайди-да андағ арах нимелер. Ну, че, чоохтанчам. Сибдей Том сірернең хада полған, паза тоғасханҷа.